Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Lord God. Maraming salamat po. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Senyor Santo Niño, salamat po, panalangin kami. Sa ngalan ng Ama, Anak, ng Espiritu Santo, Amen. Tungod sa Timan, Santa Cruz, ang mga sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo, Amen and Amen. O Jesus, nga matamis siya mo, Diyos o Ginoo ko, nga mahigugmaon nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan. Nagpakataw ka og anak sa usa ka birhen, nasakit ako kay kining imong paghigugma. Sa mga tawo, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua ang ako mga kasaypanan, among mga kasaypanan o kaayo, nga walay sama, hayagi og lig-una ang among mga galamhanan, aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa mga kahigayunan sa pagpakasala, hinaut unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kini akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Hesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, og nagsimba kanimo, matuod nga Dios sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagaampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko niining nobena kung mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagdangat sa himaya sa langit. Amen. Naunang adlaw pangamuyo, o Hesus, nga mapuangoron o yamot, nga ang katahom mo nakadala sa mga kasing-kasing sa mga tawo, nagatanaw kanimo, nagasimba ko kanimo, uban sa halangdon nga katilingban sa mga angheles, nga sa dakong gugma, na nagtanaw sa imong kamahalan, ug nangamuyo ako kanimo, nga ipakita mo kanako ang imong katahom ug himaya, aron mabihag mo ang among kasing-kasing sa paghigugma kanimo, hangtod sa kamatayon, og hiaguman namo unya ang imong kahimayaan sa langit. Amen. Karon pangadyo antang tulo ka Ama namo, tulo ka maghimay ka Maria, ug tulo ka Gloria Patri. Ama namo naka sa langit, pagdaygo na imong ngalan, mabot ka namin ginharian, matuman imong pagbuot dinhi sa iyo, tama ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, di mo kami tugan sa panulay, hinuno alawas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaag kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, og bulahan man usabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya sa man sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan sa gyapon sa walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygo na imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong mga pagbuot dinhi sa iyo, tama ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, di mo kami tugin sa panulay, hinuno alaw sa mas kadautan. Amen. Himaya sa man sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong mga pagbuot dinhi sa iyo, tama ingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa panulay, hinuno alawas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimay ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaag kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himay sa man sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan sa gyapon sa walay katapusan. Amen. Karon pangayoon ta sa Santo Niño Jesus, ang grasya nga atong gitinguhan ining santos nga nobena.
Salamat po. O Jesus, nga matamis mo, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pag-igugma. Nagulhod ako, nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kami nga itugot mo ang panagdait o panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irihis o mga sismatikos aron makaila ug nagsimba sila sa imong pagka-Dios. Hinaot pa unta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsolon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila o tagaan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta o sa paghimay kanimo sa langit. Amen. Daygon ug sa ulogon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Bato balani sa gugma sa daan tawo palangga kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba nga kanimo nangilaba dinhi sa siyudad sa Subo mataho mong larawan sa unang mga misyonero. Sa usang balay na palgan kanila ikaw nagpakita gikan sa imong gugma. Kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba nga kanimo nangilaba. Ilodhan ikaw gisimba ni adtong mga kaparian sa tanang mga katawhan sa mga punuan nila kaysa pagtan-aw kanimo ulipon sila nahimo. Kanamo maluoy kaunta kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba nga kanimo nangilaba. Ang simbahan gipatindog niadtong mga tawhana aron ang larawan nimo adunay usang puloy-anan ug didto gihangyo nila nga kaloy-an nimo sila. Kanamo maluoy kaunta kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba nga kanimo nangilaba. Nangayo kami kanimo nga ang matahong larawan sa sulod sa kalagnamo makahimog puloy-anan kay sa tanang kinahanglan ikaw ang among dalangpanan. Kanamo maluoy kaunta kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba nga kanimo nangilaba. Pangamuyo amahan nga anak sa langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubo sa iyang kinaiya nga tawhanon ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata himoa nga kami magasunod kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo o sa pagdawat sa ganti nagisaad alang sa mga mapaubsanon kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo
imong anak ug buhi ug hari uban kinimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Paghalad sa mga bata ngadto sa Santo Niño Hesus sa Sugbo o matamis nga Hesus, hari nga Dios nun, nga tungod sa imong dakong pagigugma sa mga kalag, nagpaubos kami sa imong pagkatawo og nahimo nga bata. Nagpaubos ka sa imong pagkatawo og nahimo nga bata sa makanamo aron sa paghatag sa mga tawo sa panag-ingnan sa kinabuhi nga santos sa imong kakabus dito sa Belen ug sa Nazaret, sa imong pagka-inosente ug pagka-masinugtanon kang Maria Santissima ug kang San Jose. Ikaw nagtawag sa mga bata sa pagduol kanimo kay ila man ug sa mga managsama kanila. Ang ginharian sa langit dinasig kami ni anang pagsaad mo kanamo mianhi karon sa atubangan sa imong larawan ug naghalad ug naghatag kami kanimo sa among kalag ug kasing-kasing sa among kaputli ug pagka-inosente sa tibok namong kinabuhi. O Jesus, bata nga Dios non, hinigugma sa among kasing-kasing kaayo nga walay kinutuban, tan-awa ug dawata kining mga anak mo nga minagmok kanimo, bantayan mo ang among inosente sa batok sa mga kaaway aron dili mabuling sa mga kahilayan sa kalibutan ang mahumot nga asusena sa among kaputli. Nangamuyo kami kanimo Hesus nga bantayan mo ang Santa Iglesia, tabangan ang Santo Papa ug ipadala mo ang imong kadait sa tibuok kalibutan ug panalanginan mo kining imong mga anak nga nagaluhod karon dinhi sa atubangan sa imong larawan sa pagsimba ug sa paghigugma kanimo. Amen. Sa mga mananakay sa dagat ug sa mga kahanginan ug sa mga magpapanaw sa yuta o Senyor Santo Niño, kay ikaw man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa mga Kristiyanos milagmop ako sa imong gahom ug kaluoy nga luoson ako nimo sa mga unos ug ang mga katalagman sa dagat ug sa yuta. Tuliron mo Ginoo ang akong mga lakang sa mga dalan nga matarong alang sa kayuhan sa akong kalag ug sa lawas ug dili ako nimo biyaan sa gihapon kundi kaloy-an mo ako Santo Niño hangtod sa ikamatay ko. Amen. Pangayuon ta ang sa kamanamo ug maghimay ka Maria ug Gloria Patri Ama nang nakasalangit pagdaygon imong ngalan. Moabot ka na may ginharian matuman imong pagbuot dinhi sa iyo kamayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa mong mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo di mo kami tigil sa panulahin unualo sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios manangat kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa mga sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan sa gapon sa walay katapusan. Amen. O salutare sustia, que coeli pendes estium vela pertum hosteria, daro porter stelium, ione tricione Domino, set semper tina gloria pot vita tam centremum nobis donit et patria. Amen. Tantum ergo sacramento veneremur secui et antiquum documentum novus sidat retui vestet credes supplementum censuri defectui genitori los et Jovelatio solos honor virtus quoque sed et benedictio procedente o ab quoque compassit laudetio. Amen. Panem Deo presbyteris
O man dilis. Sorry Lord. Daygon ang Diyos, daygon ang iyang santo sa ngalan, daygon si Kristo matuod nga Diyos, ug matuod nga tawo, daygon ang ngalan ni Jesus, daygon ang iyang mahal uyamot nga kasing-kasing, daygon ang iyang bililhon uyamot nga dugo, daygon si Kristo diha sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daygon ang Espiritu Santo ang maglilipay, daygon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Santa Maria Santissima, daygon ang santos ug walay buling ang pagpanamkon kaniya, daygon ang iyang mahimayaong pagpasaka sa langit, daygon ang ngalan ni Maria nga Birhen ug inahan, daygon si San Jose nga putling esposo ni Maria, daygon ang Dios diha sa iyang mga angheles ug mga santos. Amen. Lord God, I offer this prayer, one Father, one Hail Mary, and glory be, para po sa kahilingan ng ating pamangkin na si Jonah Galiogo Kagatin at sa kanyang asawa na si Antonio Kagatin, Lord. Alam po ninyo, Panginoon, desire ng puso nila, O Lord God. Hallelujah, Lord. Nawa pagpalain mo po at basbasan ang kanilang mga kahilingan. At ayon sa iyong kalooban, Panginoon, alam ko, Lord, walang imposible sa iyo. At dalangin ko po, O Lord God, na itong mag-asawang ito, Lord God, ay patuloy mo silang akayin, Ama. Akayin mo po ang kalang pandinig, makilala ka nila ng lubusan at paglingkuran ka, O Lord God. Samtang sila'y mga bata pa, o hindi lamang, Panginoon, sa kanilang sa kapanahonan, kundi ito ay masalin lahi, Panginoon, sa amang tibuok pamilya o sa ilang magiging mga anak, mga apo, kaapo-apuhan, o sa sunod pang salin lahi, Panginoon, ng aming sambahayan, O Lord God, until your second coming, na naka-inline po sa iyong banal na plano. Lord, I do believe, Panginoon, na mayroon silang mga personal intention, Panginoon. Ang pamangkin ko ito na si Jonah at saka si Antonio Kagatin, O Lord God, naway basbasan magpagpalain at bigyan sila ng gabay at patnubay na nanggagaling sa iyo. At nakikiisa po ako sa kanilang mga kahilingan, O God. Di ba, Lord, sabi po ninyo, saan man ang dalawa o higit na nagkaisa sa iyong pangalan, nariyan ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan, Lord. Physically, malayo po sila, but I do believe, Lord, na sa kanilang pakikipag-isa, Panginoon, sa panalangin ito, sa nobinang ito, O Lord God, ay nakikita mo po ang desire ng aming mga puso. Tulad po, Panginoon, ang sinabi po dito po, Lord God, in Jesus' name, kami po, Lord, kami po ay nagtitiwalang lubos sa iyo, Panginoon. Ang sabi po niyo sa araw na ito, ang Salmo responsorial, na mababasa po ito sa Psalm verse 1, chapter 143, verse 1 to 2, and then until 10. Blessed be the Lord, my rock. Blessed be the Lord, our rock. Lord, ikaw ang aming batong sandigan, matibay na sandigan, kaya amin pong inaangkin, O Lord God, anumang mga kahilingan ng pamangkin kong ito, at katugunan ng gagaling sa iyo, Lord, pinababalot ko po ng kabanal-banalan mo dugo sa Kalbaryo, unsealed by the power of the Holy Spirit, upang ito ay magkaroon ng katuparan ayon sa iyong kalooban at hindi magalaw na iyong kalaban. Lord, help us, O Lord God, maiprovide mo, Panginoon. Alam mo po ang desire ng puso ko. Yahweh Shaddai, kung ito po ay kalooban mo, Lord, akin pong ikiniklaim, O Lord God, in Jesus' name, na ito, O Lord, ay pinagpala mo na, Panginoon, ang aming mithiin at kahilingan, O Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name, in Jesus' name of Nazareth, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. And the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.